Reit, Dan sy'n y gegin gyda ni. A fel i ni'n gweld, mae wyau ym mhob man. Mae'n wythnos wyau, Dan. Mae fe. So, mae cwbl o'r seitiau dyn ni nawr sy'n mynd i defnyddio'r wyau mewn ffurfiau gwahanol. Reit. Okay, so, be ni'n mynd i wneud tro yma yw pobi'r wyau. Okay, so, dwi ddim yn traddodiadol iawn. I chi'n meddwl scramlo, potio neu ffrio. Ni'n mynd i pobi nhw tro yma. Yn potio gyda pysgod. Reit. Okay, so, bys da ni bach o haddock fan hyn. Haddock wedi fygu. Lan i chi os ydych chi moyn y stwff gyda lliw ynddo fe, neu ddim lliw. Lan i chi yn gafon gwbl, okay? Mae'r stwff ar lliw lot mwy ar gael na beth yw'r stwff heb lliw. Rwyddach chi gael eich dwylo arno. Okay? So, i goginio hwn yn gynta, beth ni'n mynd i wneud, jyst mynd i potio fe'n bach o llath. Okay? Mae peth da fi fan hyn ar fi wedi potio, wedi dod lan fe pwynt berw, a troi'r gwres bant, a jyst wedi adael i'r pysgod i ystod yn y llath am cwbl o funudau. Tua 5 munud i gyd. Dy'r roch, sy'n fath o lefrith sy'n cael? Byddwn ni'n defnyddio llefrith gyda fraster ynddo fe. Mae'n llai debygol o splitio a kitio yn y sosban. Chi'n cael well stwff iddo mas. Coginio hwn hefyd. Dwi'n defnyddio hwn bach wedyn. So unwaith mae wedi dod i'r berw, ti'n troi e lawr? Troi fe lawr, troi fe off. Troi off, gyfan gwybod? Gyfan gwybod, fi'n troi fe off. A jyst wedyn, jyst bach o amser, ymlaciwch a gadewch i fi goginio. Pidwch a hasti, A wedyn bych gewch chi yw'r pysgod, bach yn dwym, mae'n flico bant yn neis, heb i sychu mas barmod, So yna beth i chi moyn i ddigwydd, So, i fynd gyda hwn wedyn, ramekins sy'n eisiau chi nawr, ond ramekins chi'n gallu dod i'n y ffwrdd, mae rai bod nhw'n gallu cael eu pobi, bydd nhw'n mynd i cracio, So, yn gwylod pob ramekin, mi ddod i bach o'n pysgod ni, ni'n tynnu fe bant o'r crôn, A pidwch fod yn siai faint o pysgod chi'n dod i mewn. Chi'n mynd dod i digon mewn. Sut ti'n iwsio hwn? Fel cwrs cynta neu rhywbeth falle? Cwrs cynta, neu falle rhywbeth ysgaf yn amser cynno. Swper bach na rhywbeth? Chi ddim yn moyn lot i fita. Gallwch chi paratoi'r rhain cyn llaw yn y ffridge. Gynnych paratoi'r rhain cynno, a wedyn gallwch fe bach pysgod ar ôl i wneud pai neu cacen pysgod. Jyst ffurfau gwahanol o'i ddefnyddio nhw. Nesa, bach o spinach. A ni jyst wedi rhwygo mewn i'r potiau. Yn gwasgwch hwn mewn ar, Chi ddim yn mwyn y dail iddo mas. Dwi'n dweud, os mae dail yn dod mas, mae'n mynd i llosgi ar y ffordd, mae'n mor tenau, mae lot o lleithder yn y dail. So yn gwasgwch nhw mewn, pidwch o becso am bod i brwso nhw. Nesa, bach o hifen dwbl. Pidwch e defnyddio hifen sengl. Oedd yn iach, pan ti'n goginio, wastad hifen dwbl, ti wedi gweud un o blant o'n un, do? Mae'r fraster yn bwysig iawn, So tua 2 llwyffordd mewn i pob ramekin i dechrau, Wyau ffres nawr. Bwysig iawn defnyddio'ch wyau da. I fi wastad yn licio defnyddio wyau yn y free range neu organic, Ond prynwch beth chi'n gallu, ond gwyllt safon nhw. Le ti'n cadw'r wyau? Ti'n cadw fe'n ffridge neu ti fas? Sa'n beth yn gwybod fan hyn? Mae'n gorau cadw nhw mas. Chi'n mynd i pobi gyda nhw, chi'n cael nhw ar tymeredd. Ond fi'n cadw nhw yn y ffridge, a wedyn tynnu nhw mas i awr cyn mynd i'n mynd i'n ddefnyddio nhw. Mae'r tymeredd yn... Felly beth rataf, Sian? Y ddoi. Tip eto torri wyau, un yn vertical, un yn horizontal, a gewch chi un yn cracio. Dim y ddoi i'r amser, So, ceisio na'r pyd o gael plisgel a pyd o torri rwy. Chi'n moyn cadw fe'n gyfan. Eto, 1, 2. Gwch amser. Fe'n o hwnna. Bach o caws cryf ar ei benno. O, mae hwn yn edrych yn neis. Dwi'n dyfaru cael cynio. Eto, yn bach o hifen, jyst i orffen, jyst i llenni fel lan. Mae wedi llun i, wythnos hir o blaen ni. Bach o halen. A ffipr ar ei ben. A rhain wedyn mewn i ffwrn am tua 12 i 15 munud. Chi'n moyn i'r cadw melyn y rwy yn feddal. Ond tymered 170 gradd neu nwy rhif 3. Mae'r pysgod, achos wedi goginio dy ti'n dyn nhw. Yn gwmos, so chi'n cael potio yn y mas tebyg i hwn. Ond yn edrych fe, souffles bach fan'na, dyn nhw? Na beth yw e. So, gres da fi mlaen fan hyn. Jyst i brwna bach o bara yn gloi, o lew lewydd. Symud o'r rhain ar draws. Jyst fach o tos, neu gallwch chi jyst wedi bara crwsti fan hyn stafi. Os chi'n moyn frawna fe, o lew lewydd, jyst mewn yn gloi. Potia mae'n bach yn dwym, ond mlaen yn nhw. Dail bach ffres. Te'r dail, mae'n dŵr, ydyn ni'n cadw yn ffres? Ffres, beth sy'n digwydd, maen nhw'n jyst yn amsugno bach o'r dŵr a cadw nhw bach mwy bywyd yn nhw. Na, chwn nhw'n gallu gwywo yn y ffridge, eitha sydyn, dydi? Wedi greis mewn bagiau. Os ni'n defnyddio nhw, yn gwmwys. Bach o lemon ffres. Mynd o hwnna. Ac yna y tost, trwch y dost yn gloi. Ac yna, jyst bach o ffibr di, a halen
halen gyda hwnna eto. Mae'n bwysig iawn i ddod i digon o seasoning yna fe, i roi bach o blas i fe. Sourdough i fi'n defnyddio fan hyn nawr. O, neis. Ond mae'r sourdough, mae blas yna, tra bod chi'n coginio fe, gweithio'n da iawn gyda'r potiau yma. A mae fara mwy solid rhywbeth. Yndi. Dal i siap yn da iawn. Ydi. A hefyd, mae hwnna'n mor syml i wneud. Na ni. O'n i'n mynd i weid. O'n i'n mynd i iach. Nes i gofio mynd i Cofio hi fe'n sydyn. O, reit. Come on then. Cael iawn. Ww. Mi dynnu bach allan. Dwi'n gwybod fi'n o'r llosgyn heg iso. Ni boes? O, mae hwnna'n neis. Dyna'r blas y pysgod. Mae hwnna'n lyflu. Dwi'n gael siarad, so'n ei fideo. Diolch dan, pwysyn i ddod. Diolch i ti.